Nunka ka bu dizisti di sunha. Kel vídiu li, kel live li, sa ta ben tra algen ki sa ta poi se kabésa na kaxon pamodi sunha é vida. Nunka ka bu para ô dizisti di sonhu ki bu tene déntu di bo. Ningen ka ta realiza-u bu sonhu. Si bu dizisti di bu sonhu, bu sta ta mata bu kabésa. Si bu dizisti di bu sonhu, bu sta ta ntera bu pesoa. Purki sonhu é un konekson spiritual ku universu, ku Deus Kriador. Kenha ki dizisti di se sonhu pamodi siklanu ô trisiklanu ô u ki for, dja bu poi bu kabésa dirétu simitériu, purki di kada sonhu é un vida ki bu sa ta ganha, di kada sonhu é un sabedoria ki bu sa ta dikiri, di kada sonhu é un filisidadi ki bu sa ten. Un ómi ki ta para ô ta dizisti di se sonhu, un ómi, ker dizer, un ómi i mulher, si bu dizisti di bu sonhu, bu dizisti di bu kabésa. Pamodi sonhu di otu algen ka ta realiza na bo. i nen bu sonhu ka ta realiza na otu algen. Sonhu é un arkitetura spiritual ki nu ten. Sima óra ku ta faze kaza, bu ten ki ten arkitetura i injinharia. Bu ka ta faze kaza sen arkitetura i injinharia, pamodi sinon kel kaza pode ben da prubléma, ronba i móre, mata algen. Un kaza ku sustentabilidadi ten ki ten arkitetura i injinharia i pedreru ta ba konstrui kel kaza. É sin tanben ki é sonhu di un ómi. Un algen ki ta sunha ki ka ta konpleta ô ki ka ta luta ô ki ka ta sforsa pa realiza se sonhu, abo é un perdidor. I óra ki abo é un perdidor, bu ka djobe Luta pa bu faze bu vida, pa bu sonhu realiza, pa bu omenta bu vida, purki realizandu sonhu é omenta vida. Sô kenha ki ta sunha ki ta voa. Kenha ki dexa di sunha ô dja dizisti di se sonhu é moda un águia kortadu aza. Óra ki bu korta un ágia aza, kel ágia ta bira mufinu, el ta mufina. Nton, é sin tanbê ki óra ki algen tra se sonhu, dexa di kóre tras di se sonhu, kuzê ku ta fika na el gó? Bu ta fika gó ta tormenta algen vida. Pamodi bu sonhu, bu sonhu é bo ku bo. Má kandu bu bu dexa di faze pa bu realiza bu sonhu, bu ta ba tenta realiza sonhu di algen, já kel-la dja dja bu poi kabésa na inforka, pamodi bu ta fika amargu, bu ta fika sô ta konplika. Nhos ka odja algen ki ta sta sô ta briga, algen ki ta sta sô na disparati na Facebook, es ka ten sonhu, pamodi kel spasu di ses sonhu Es tene asnera dentru del, pamodi sonhu é individual. Sonhu é un grasa i un benson ki Deus ta da-nu. Si nu ka tene kel grasa i benson, si nu ka pega nel, nu ka trabadja na nos sonhu, bu sta trabadja kaza di algen? Bu sta ta iduka fidju di algen, bo ka sta iduka bu fidju? Abo sta limpa kaza di algen, bu ka sta ta limpa bu kaza? Abo sta konstrui kaza di algen, bo ta mora na baraka? Abo sa ta ba piska na boti di algen, abo ku bu boti na tera? Nhos responde-m, Abo bu sa preokupa ku vida di mudjer di otu omi, en ves di bu preokupa ku bu mudjer dentu di kaza. Nha jenti, é so omi intilijenti, mulher intilijenti ki ta kore tras di se sonhu. Tudu omi i mudjer ki ta dizisti di se sonhu, pa N fla kel palavra, nha, nhos kre pa N fla kel palavra ki N ta ditirmina-l? Nhos fla-m, nhos fla, nhos da dedu pa altura, nhos skrebe sin. N ta fla nhos di ki palavra ki ta konbina kel. Nhos fla-m, djentis, nhos responde-m. Nhos fla-m si é sin ô nau. Djentis, N ta spera nhos, nhos skrebe, nhos fla-m si é sin ô nau. N ta fla nhos kuzê ki siginifika Modi ki N ta txoma kes algen ki ta dizisti di sonhu ki ta sta na Facebook sô ta konplika sonhu di algen? Gentis, nhos, nhos responde-m, nhos skrebe sin ô nau. N ta fla nhos nómi ki ta txomadu kes algen. N sta spera nhos sin ô nau pa N fla nhos, gentis. Nhos da dedu pa altura, pamodi mi N ka sta ta oja dedu pa altura, mi N ka sta ta odja sin pa N fla nhos kuzê ki kes algen ta txomadu. Algen ki ka ta realiza se sonhu, ki ta sta na Facebook ta trapadja sonhu di algen, N ta fla nhos mo ke txoma. Pa N fla nhos, es txoma besta. Ten besta matxu. Nhos sabe kel-li? Hi, welcome man. My name is Alex. Everything here is by my hand. It's just a natural resource. You know, it's just a natural resource that is here. You know? Take your time. Any question, I'm here, okay? Kuzê ki N sa ta fla nhos, gentis, é un koisa muitu profundu. Look, Renee, Take your you time. like Any red. question, any question, I'm here. Everything here is by my hand. It's just a natural resource, okay? Take your time. Gente, sima N sa ta fla nhos, e, e ta txomadu di besta. Ten besta matxu. Besta matxu é pior di ki besta fémia. Gente, N gosta di papia kuza duru. Besta matxu é pior di ki besta fémia. Pamodi besta matxu, el ta pensa el é matxu, el ka matxu, el é besta. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, ka nhos dizisti di nhos sonhu. Nunka ka bu obi ku algen ki óra ku a konpartilha bu sonhu ku el. Para já ku konpartilha sonhu. Si bu krê konpartilha bu sonhu, pâpia ku Alex. Mi N ta, si bu sta meste pa bu aumenta bu sonhu, mi N ta, mi N ta pô-u na kaminhu ki é pa bu spludi ku bu sonhu. Pamodi ami tudu algen ki ta sunha so txiga na mi, e, si, si e ka sa vua, N ta pô-l ta vua. Pamodi mi N ta odja futuru na prezenti. Ami N ta kridita ki sonhu ki é filisidadi. Si bu ka realiza sonhu, bu ka ta atinji filisidadi. Signifika, sonhu é ka kruza mon spera pa futuru, nau. Sonhu é ka futuru. É li ki sta prubléma di algen ka ta ntende. Sonhu é prezenti, é trabadju na prezenti. Prezenti kontinu, ka ten futuru. Pasadu pasou. Nton, óra ki bu ta sunha, signifika ku ten algu dentu di bo ki sa ta kumunika ku bo, ki é na prezenti, pa bu utiliza prezenti, pa bu trabadja kel sonhu, kel, kel, kel kumunikason. Dispôs, futuramenti, ki kel prezenti kontinu ta ben da frutu. É móda un kaza, primeru bu ta faze arkitetura, bu ta faze enjenharia, ta prova, ta ba dadu pedreru, pedreru ta konstrui, ora ki pedreru dja ka konstrui, ki sta tudu fetu, bo go ta mora. Ma bo tudu é un prusesu. Nton sonhu é sin. Si abo bu ta sunha, bu ta dizisti di bu sonhu, ma bu kumesa faze un kaza, bu ka tirmina kaza. Mo ki kel kaza ta fika? Ka ta fika nen otu ka ta ka ta fika nen pardueru. E ka ten proteson, e ta rabenta, e ta straga. É sin ki algen ki ta dizisti di se sonhu. É sô algen perdidor ki ta dizisti di se sonhu. Agora xa-m da nhos un kuza mutu inpurtanti. Kes ómi ki é solteru, mulheres solteiras, gentis, kel-li é pizadu, nhos pripara pa N da nhos bonba. Welcome to the table again, guys. I like your earring. Thank you. I made them. Yeah, it's cool. I see that it's different, you know. Yeah. E sima N sa fla nhos, gentis, I pa love your mantene algen na earrings. Ah, ok, thank you. E sima N sa fla nhos, N tene mesa, N tene algen na mesa, nhos sa ta odja. Kuzê ki N krê fla nhos? Kes algen perdidor, kes algen, ómi ki ranja mudjer ki sa vive solteru i mudjer ki ranja maridu ki sa vive solteru, anhos ka signifika pamodi nhos sonhu dja kaba, nau. Ka signifika ma nhos sonhu kaba, nau, pamodi nhos sonhu tirmina. Talvês nhos toma un mau kaminhu, nhos bai na mau direson. I é ku sufrimentu ki ta prendedu, é ku spriensia ki ta prendedu. Agora, si bu para di sunha pamodi un omi ka sirviu, un mudjer ka sirviu, ô omi ka bali ô mudjer ka bali, ki ka bali é bo. Pamodi tudu mininu ten tendénsia na kria di ten un prínsipi enkantadu ô un ô un prinséza enkantadu. Tudu algen óras ki ta krese, Deus planta nes mundu un ómi i un mulher. I até panuleirus i até lesbians, es es ta sunha na ten un konpanheru, purki óras ku ten un konpanheru, É midjór bu sta dôs di ki bu sta bo sô. Es ta fla midjór bu sta bo sô di ki bu sta. Nau, é ka si nau. É midjór bu tene un algen ki ta ama-u, ki ta kuida di bo, pa bu kuida di el, di ki bu sta bo sô amarga, tristi, titia, sen sen briu, sen nada, ta ta tra sô na vida di algen. Abo óra ku bu ka ten un algen, ki abo é solteira, ki abo atxa kuma abo dja na bu, pur izénplu, dja bu ten 40, 50 anu, abo dja bo dja kaba, bu ka ten más soluson. Kuzê ku ta faze? Komu bu ka ten nada na bu vida di bu faze, bu ta preokupa ku vida di algen, bu ta fika ku ta tormenta algen vida. É pur isu ki N ta fla nhos, un algen ki é solteru ka pode da konsedju pa un algen ki krê kaza. Un algen ki é ladron ka pode da algen konsedju di sinseridadi, di onestidadi. Un algen ki é prostitutu ô un prostituta ka pode ben papia-u di fidelidadi. Un algen ki é mintirozu ka pode papia-u di verdadi. Nton é sin, un algen solteru ka pode ben papia-u di relasionamentu, pamodi el ka sabe, el ka prende, el ka ntende, el ka konprende, el ka krese, el ka ta vive-l. Nton, kel-li é un konsedju ki N sta da nhos tudu, óra ki bu ta pensa ten un mudjer ô un maridu, un konpanhera, ka bu ba obi ku un solteru, pamodi algen ki sta solteru E ka ten splikason pa el da-u. Ô el ta pintxa-u pa bu ser, el ta afasta-u di kel algen pamodi el kómu el ka tevi susésu na se vida. El ta fla-u, Odja, kuidadu, ómi di ka ómi di ka bali, kel-li i kel otu, ô mudjer di ka bali, kel-li i kel otu. Nton, é sin tanbê ki ta kontise ku ómi. Ka ba toma konsedju na un ómi ki é solteru. Pa un ómi solteru é móda barku sen lémi. Ma ka omi kriolu é dodu. Si ten omi na mundu ki é dodu é omi kriolu. Nton pur isu N ta fla nhos, N sa fala nhos na un jeneralidadi, un sonhu total. Nunka ka bu dizisti di bu sonhu. Pamodi bu sonhu é di bo, é bu propriedadi, é bu imajinason, é bu spiritu, é bu pesoa, é bu rialidadi, é bu angulu, é bu anplitudi, é bu, é, ka ten limiti. I ningen na bu sonhu Abo é un águia Na un sonhu abo é bu sol Abo é oxigéniu Ningen ka sta ba trabadja-u na bu sonhu Pa bu realiza bu sonhu Pamodi é ka di sel El é ka sabe kuzê ki é bu sonhu Pa más bu fla-l, bu splika-l É ka ta sabe kuzê ki é bu sonhu El é ta odja sô kel matéria El é ka ta vive-l Pur isu ki N ta fla-u, ka bu dizisti Nunka! Bo ki sa ta ba toma es formason di artizanatu. N sibi ma txeu algen ta fla sin, Olha ki sa ben da formason ki di kel-la é sô perdidor ki ta konplika. É sô disgrasiadu ki pulísia ta sta se tras. É sô bandidu ku bandida ki tribunal ta sta se tras. Algen ki ta vive ku onestidadi, óras ki odja pulísia, el nen pulísia ka ta odja, nen el ka ta liga pamodi se vida é trankuilu. Nton, kuzê ki N ta fla kada un di nhos? Ka nhos obi ku perdidor, porque se Facebook kes algen, txeu algen ki nhos sa ta odja ta manda boka na Facebook é so perdidor, es ta ben ku ses frustrason, es ta ben dau ses frustrason, e ora ki es dau ses frustrason, bu ta karega se krus en vez di bu karega bu krus, abo bu ta skese di bu kabesa, futuramenti bu ta ben tra konkluzon, bu ta fla di faktu nada nka ganha kel prublema di Kabu Verdi, dexa Kabu Verdi se prublema. Nhos obi sen sa fla nhos. Muitu inpurtanti. Kabu Verdi é ka bu sonhu. Bu sonhu é bu vida, bu mudjer, bu fidju, bu familia, kel ki sta djuntu ku bo. Bu trabadju, bu sustentu, bu raforma, bu suguru, bu saúdi. Kel-li ki é bu sonhu. Kel-li ki é bu vida. Bu vida é ka pulítiku na Kabu Verdi, é ka manera di festival na Kabu Verdi, é ka manera di saúdi, é ka manera. Purke nos sonhu é individual. Ningen ka ten asesu a entra na nha sonhu. Nen si N kre poi algen na nha sonhu, ael e ka ten asesu pamodi ta dipende, po el ten se sonhu tanbe. I si bu panha un algen ki ka ten sonhu, bu pô-l djuntu ku bo, bu sonhu ka ta realiza purke el ta ba kria-u prubléma. Maior prizon ki ten é spiritu, prizon di spiritu. Prizon di spiritu ka ten paredi, ka ten porta, ka ten gradi, ka ten pulisia, ka ten guarda, ka ten tribunal, ka ten nada. Prizon di spiritu é bu kabesa mesmu ki ta poi na bu kabesa i nen bu ka ta sai. Nen si bu briga. Nhos oi Rúsia ku Ukrânia ta briga, ka? Na kel prizon spiritual la ka ten Rúsia, ka ten nun país, la ka ten puténsia. Ka ten puténsia na mundu. É pur isu ki kabuverdianu sa ta vive na lua, pamodi kabuverdianu ka sa ta ntende prinsípius di kada koisa. Sol. ten ki ser kenti, mar ten ki ser modjadu, sal ten ki ser salgadu, asukra ten ki ser dosi, lumi ten ki ser kenti, ta kema-u. É sin, prinsípiu, prinsípiu di kada koiza bu ka pode muda. Nos kabuverdianu nu sa ta muda prinsípiu. Nu ta atxa ki nu ta rezolve nos prubléma ta rezolve prubléma di algen. Nu ta atxa ki nu ta rezolve nos prubléma pa entra na vida di algen. Modi ki dos ser umanu ka ta papia ku konpanheru? Nhos responde-m. Kontra konpanheru. Ami si N se pamodi bu ta magua-m, sabe kuzê N ta faze? N ta pô-u di ladu. Má ka siginifika ki N ka gosta di bo, nau. Si N odja kuma bu sta ta ben magua-m, N ta pô-u di ladu, N ka ta xa-u txiga pértu di mi si bu ka muda. Pa mi, N ka sta ta ben guenta bu mágua, N ka sta ben guenta bu frustrason. Si bu ten bu prubléma, karega bu prubléma pa bo. Si abo é un pirdidor, fika ku bu pirdidor ku bu kabésa. Ka bu ben da-m konsedju pa N bira na bu timi, pamodi mi é ka timi pirdidor. Ómi kriolu. Pur is ki omi kriolu ka ta rispeta mudjer. Pamodi omi kriolu ta uza mudjer. Pur is ki mudjer kriola ka ta ivului. Mudjer kriola ka ta liberta. Pamodi ta dexa omi entra na se sonhu pa kontrola-l se sonhu. Bu ta, sen bu ten, sen nhos ten, bu ta ba festa, bu ten amiga, bu ta ba restauranti, bu ta faze tudu kuza. So bu ranja un omi, abo dja bu ka ta festa, bu ka ten amiga, bu ka ten keli, bu ka ten kel otu. Omi ko kuze ki omi, abo i ben pô na prizon ka. Abo djogu ta dexa di sunha. So bu pari dentru di kaza, kuida di mininu, lava los, kuzinha, mininu sta duenti leba ospital. Nau, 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 nau. Ami si N ten, mi ku nha mudjer, mi ku nha kunpanheru, si nu ten fidju, ami N ta da mininu banhu, N ta troka di fralda, N ta leba mininu ospital. Si, si, si e kre ba un jantar ku amigu, amigas o u ki for, ke kre ba se jantar o ses konvíviu, N ta fika ku mininu na kaza e ta bai. E ten liberdadi tanbe. É pur is ki mudjeris kabuverdianu tudu é frustradu e ka ta ivolui. Pamodi es ta pirdi ses sonhu. So es ranja omi, es ranja es ranja ku pulisia di kadia, ku karsereru. So mudjer kabuverdiana ranja ku un omi kriolu, un kriolu, ai el dja se sonhu ta more. El ta pensa ba skola, Maria ta fla, Nau, bo tene fazer, bu pai na kaza, ki kela, bo bu ka tene fazer. Bu ta, bu ta pensa na viaja, oh, nau, bu ka pode dexa-m ku mininu, pô, bu, mininu ten ki ser djuntu ku mai. Bu ka ta viaja, bu ka ta nun kopu modi. Bo ki ten ki toma konta di mininu. Oh, nau, i oji sa fla, nau, mi primeru bu ten ki faze nha kumida, bu ten ki faze kumida pa kaza pa bu bai. Bo ka pode sai sen kumida. Pamodi ka bo ka ta kuzinha, mi N sai, N bai, N ben atxa kaza fetu. Nton, Ka bu dizisti di bu sonhu. Si bu krê ba skóla ki bu maridu sta ta fla-u pa bu ka bai, txoma-l bu xinta ku el bu fla-l bu sede, Kel-li é nha sonhu. Abo é ka nha dónu. Abo, ami é ka bu skravu. Ami N ka bu skravu. Ami N ten nha sonhu di un dia di N forma, di N ser mudjer ki ami N ta sunha di ser. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, nunka ka bu dizisti di bu sonhu. Kes algen ki sa ta ba formason na Fransa, ki N tene ses nomis, mi N ka ta dexa nhos dizisti. Pamodi N ta odja algu dentu di nhos ki konekta ku kel formason ki N ka pode dexa nhos dizisti. Si bu dizisti, abo é un perdidor. Si bu dizisti, abo é amarga. Si bu dizisti, bu ta ser un algen sen lus, sen brilhu, sen konhisimentu, sen amor. Thank you, welcome to the table. My name is Alex. Everything here is by my hand. It's just a natural resource, you know. If you are a student, I work in UMass, I have a 5 discount, Oh, $5 off from student. Take your time. Any question, I'm ready, okay? Make your table your table. Ok guys, nton ta para pa li, ka bu dizisti. Ranja maridu, ma na prinsipiu bu ta ranja fla bu maridu ki bu ten bu sonhu, bu kontal bu sonhu, bu fal ki bu sa ta kori tras di bu sonhu. Ki ora ki ben ki nhos sta djuntu, ki bu fla-l kuma bu sa ta ba studa o bu sa ta ba faze un kalker koiza, dja u flaba el antis na inisiu. Skrebe na papel, bu fla-l tudu kuza ki bu kre rializa na bu vida. Sinon e ta inferniau vida, bu ka ta ser ningen na vida. I dispos e ta bandonau, e ta ranja otu mudjer. Bogo nen bu sonhu bu ka rializa, kuma bu pirdi tenpu ku el. Thank you, thank you. Nhos konpartilha es live li pa korda tudu mudjeris kabuverdiana. Thank you, thank you, thank you.